Hello guys, today we're going Amazon. Mejor dicho, hola chicos, hoy vamos a estar haciendo un microondas. Vamos a hacer el tutorial del microondas. Comencemos. Vamos a hacer algo. Vamos a hacer un microondas. Bueno, comencemos. Lo primero que vamos a hacer es esto. Lo ponemos en color negro, como ustedes quieran. Luego lo ponemos así. Luego hacemos lo mismo, pero acá en el 32 le ponemos tocamos en el primero esto de madera, lo ponemos en negro y para que o si acaso o si quieren ver cómo hacen la vista, cómo hacen eso, pónganlo en el color que quieran. Y luego lo ponemos en negro, así, pero mejor ponemos esto de diferentes colores. Así. Y luego un sistema de fuego. Lo ponemos en cero, lo ponemos acá y ponemos así, por si luego vamos a poner no me acuerdo esto. El microondas y ponemos esta cosa de amor y lo ponemos así y pero lo vamos a poner acá, ahí, y luego vamos a poner esta cosa de ahí y vamos a ponemos esto en un botoncito, este botoncito
conectarme. Así. Ahí. Y ahí. Y chicos, por si quieren un modelo, y acá van a poner la puerta por si acaso, y van a poner esta linterna. Que lo ponen en el rango que quieran. Yo lo pongo acá, tan brillosa, pero ella no va a transparecer. Entonces, vamos a ponerlo acá. Y listo. Tenemos nuestro microondas. Por si el tutorial no sirvió, denle un like.